Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Meyu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Yián tó arekkán Western News Media ttú ekkán hóbor uçí aiccé. Ete din tó Mount Abu de dong uikka tuikka maijjil diya military hókumote ya zaide. Yá tor elakar maze yó de asé, military hawai hamala goijjé de házara. Media ibáttu lekédde, kiyó to Zishong Miao Kyouseping hoóde, inor ate hañsé military hókumote de asé, hawai hamala gorí bumbari gorér, en gorí lekíba. Te duk faiyé hodún, hodún báñgi suijjé in de asé, ate isi aijjó hoi no fari, lekin military hókumote kiyó to elakar maze bumbari gorér en hoóde. Nizottu lekédde Western News, July macór 20 tarík. Arkanor Kiyokto cóor adde Miao hoóde Fattori Killa ar fara ókkolor maze military hókumote de asé, hawa, mani jet plane loiyóre de asé, July macór 20 taríkor din 2 bazi zar gudi tunor maze de asé, mara cúru goijjé buliyóre, bum mara cúru goijjé buliyóre, eriyar decittu ókkole hoiyé en hoóde. Yián nizottu lekédde, Kiyokto Miao de asé kessú fara ókkol, ate hañsé fara ókkol eriya hínor maze tinnán foijjonto de asé jet plane, larai jet plane 10 cóttun aró beci. Buijjón, 10 cóttun aró beci bumbari goijjé. Yián tokke Mahamani hoóde itarar Mogor giya asé dua, Mahamani ate hañsé uddua. Mahamani dhake de asé, táke de uggúa maincé hoiyé en hoór. Kiyokto adde Miao elakar ate hañsé farar maze tinnán jet plane loi de asé, 10 cóttun aró beci bumbari goijjé buliyóre, Mahamani hoóde, Mahamani fiyar dhake táke de uggúa maincé hoiyé en hoódde. Yián nizottu lekédde Kiyokto Zishong hoóde híyanor dhake adde Miao Kyouseping inor maze de asé bumbari goijjé, zibáye hoiyé ibáye hoódde eriya inor maze bumbari goijjé. Aró jet plane loi, tokriban tinnán jet plane loi hoóde bumbari goijjé en hoór. Bum maijjé de ére bóle 10 cóttun aró beci. Buijjó né, bum alum sei kiyó en hoór. Alum sei kiyó óile 10 cóttun aró beci bum maijjé jet plane loi ére. Maincé gobá di di tara hoódde eriya. Te ére manúic de asé hodún moijjé, hodún dhaya goijjé, in de asé, aijjó ate isi hoi no fari, en hoiyóre hoór. Te nizottu aró lekédde, Zishong se hoódde fara yián adde, Yilong Teme hoódde fara yián, bade Kyouseping. Inor ate hañsé de asé military hókumote uggúa 1 gónta fán hoóde bumbari goijjé. Buijjó né, 1 gónta fán bumbari goijjé hoóde. 1 gónta fán bumbari goijjé en hoiyóre Kiyokto elakar uggúa maincé hoiyé, ibá media ibáre en hoódde. Aró nizottu lekédde hoóde ehón din bumbari goijjé de zaga hín de asé Kiyokto Miao eriya bade Zishong se hoódde fara yián, ar Kyouseping hoódde héçe, in bóle fara din nam dóijje, in bóle faáror hañsal iyar fara wa. Te manúic in de asé héçe neil guli no fare de, te maramari óiye, héçe de asé tara neil guli no fare de tolla. Héçe de asé tara hodún moijjé, hodún de asé duk faiyé yián hoi no fare, lekin hoóde ekkán añárálla bóli, hefazot táibolla bóli ekkán dua goró, en hoódde eriya. Te yar bade nizottu lekédde Kiyokto adde Miao cóoror maze goto giyói de July macór maze foila motto ítara mani faní uiththé de eriya. Goto Kiyokto Miao maze de onora hoi fara goto giyói de dina beci faní uçí de asé. Héçe manúic ókkol de asé beca beci góssara tossara ói giyé goi, ítarattú de asé modotor zorurot óiye, héçe aró de asé zama lorai óiye. Ba bum marer ítarattú aró dhoóñr musibot ói giyé goi. Buijjó né, Kiyokto adde Miao maincóttu beci de asé musibot ói giyé goi. Héçe faní uiththé, hána, racon wagera inor zorurot, ar héçe military hókumot asé bumbari gorer. In aró musibot ói giyé hoódde. Tóile motto zin decittu ókkol asé, ítarare modot sodot goribar bejai de asé, ítara ehón de asé aró beci dukkót fori giyé goi, ítarattú yián tokke háibar faní foóitto accíl de hín to dhubi giyé bóle. Hín dhubi giyé motto ítara faní de hottú hár. Faní de háini fare de endilla okto maze military de asé bumbari gorer de en hoódde. Toi yar age yó de asé July macór 19 tarikor din bóle, goto hailla eriya, goto hailla July macór 19 tarikor din bóle Tonggu, Ma Imiu hoódde, yián adde Tandu hoódde, Sanda eriya Pona Jung, héçe de asé military hókumot de asé bumbari goijjé en hoór. Bumbari goijjé de héçe de asé, aiyé ta pidu mani decittu public mani fañs zon mori giyé goi, ar de asé 29 zone duk faiyé bóliyeré zana giyé, e Mog bagir midiyattú tuillé en hoódde. Buzónne? Toi dehá zadde ehón 74 elakar maze yó militari hókumot asé, bombari gorá cúru goijjé. Honomikká cúri no dibo, honomikká cúri no dibo. Militari hókumote zeto maze Racia théla faiyé, Sina théla faiyé, sére duniyar kúla tamagare Amerikare gonen niyan. Buzónne? Ehón zendilla yar age hoil, 90 dinor bútore militari hókumote de asé, iín zaga iín bekkún saf gorí félaibo. Hálot dehá zadde eriya. Te mumikká o ki hoddúr óiye hoddé zinis iyan de asé, hóboror maze uçí aile onoralla bóliyeré zanai dibolla kucíc goijjum, dua gorí omor báiyain, Allah ida asé bekkunore sói salamot sáñse rakók, hefzo amanot sáñse rakók, bekkúne dua gorí omor báiyain. Ar decór bútore asé de zendilla bóu goi Rohingya ókkol, taralla ekkán dua goríba, Allah tarar hefazot goré fán. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.